Była to ostatnia wielka inwestycja Edwarda Gierka, której zasadność budzi dziś spore skonfundowanie. Inwestycja przekuta mimowolnie w symbol schyłku epoki, kiedy wierzono jeszcze, że skalą i rozmachem da się przykryć narastające pęknięcia systemu. Cześć, dzisiaj przyjechaliśmy do Żor, żeby sprawdzić to, co zostało po kopalni Żory. Jest to dość mały obszar i w zasadzie tych obiektów nie jest za wiele, ale zachowało się parę ciekawostek, które chcielibyśmy Wam tutaj pokazać. Gdy w 1979 roku uroczyście otwierano kopalnię w Roju, dzielnicy Żor, z propagandowym namaszczeniem i ojcem chrzestnym wywodzącym się wprost z aparatu KC PZPR, nikt publicznie nie zadawał pytań o sens, koszty i przyszłość tego przedsięwzięcia. Położona na trudnych pokładach orzeskich, obsługiwana przez 4-tysięczną załogę, dowożoną autobusami z różnych stron Śląska i Małopolski, pozbawiona własnego zakładu przeróbczego, a mimo to obudowana osiedlem, zapleczem sportowo-wypoczynkowym i całą infrastrukturą na pokaz, kopalnia ZMP, a później Żory, od początku była bardziej politycznym projektem niż górniczą koniecznością. Decyzja o budowie kopalni Żory zapadła w latach 70., w czasach, gdy władze PRL wciąż traktowały górnictwo węgla kamiennego jako fundament bezpieczeństwa energetycznego państwa i jeden z filarów propagandowego obrazu uprzemysłowionego Śląska. Inwestycja miała być nowoczesna, duża i perspektywiczna. W praktyce okazała się jednak niewypałem, kosztownym projektem uruchomionym w momencie, gdy niestabilny system gospodarczy zaczynał się już wyraźnie chwiać na glinianych nogach. Kopalnię rozjeżdżano od granic złoża w kierunku szybu równolegle na kilku poziomach. Od strony Jankowic prowadzono wyrobiska na poziomie minus 413 metrów, natomiast od strony Boryni na poziomie minus 580 metrów. Istniał również poziom minus 705 metrów oraz upadowa prowadząca do pokładu minus 830 metrów, gdzie rozpoczęto przekop, którego dalsza realizacja nigdy nie została ukończona. Połączenie z Jankowicami na poziomie 413 metrów było zamknięte tamą i służyło wyłącznie do odprowadzania wód podziemnych. Z Borynią natomiast istniało pełne, funkcjonalne połączenie na poziomie minus 580 metrów. W 1984 roku kopalnię włączono w struktury Rybnicko-Jastrzębskiego Gwarestwa Węglowego. Złoże należało do warstw orzeskich. Dominowały pokłady cienkie, o mięszości najczęściej od około 1,25 do 2 metrów, co znacząco utrudniało wydobycie i wpływało negatywnie na jego opłacalność. Choć w dokumentach inwestycyjnych kopalnia była prezentowana jako nowoczesna i perspektywiczna, jej struktura organizacyjna szybko ujawniła typowe dla schyłkowego PRL-u dysproporcje. Załoga liczyła około 4000 osób, przy czym, jak wspominali byli pracownicy, administracja była wyraźnie przerośnięta w stosunku do realnych potrzeb zakładu. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów funkcjonowania KWK Żory był brak własnego zakładu przeróbczego, co również stanowiło gigantyczną bolączkę. Węgiel wydobywany na poziomie 580 metrów transportowano taśmociągami aż do granicy z KWK Borynia, skąd następnie koleją kierowany był do szybów boryńskich. Urobek z poziomów 413 i 705 wyjeżdżał szybem wydobywczym w Żorach, by również koleją trafić do Boryni. W praktyce oznaczało to pełne uzależnienie kopalni Żory od infrastruktury sąsiedniego zakładu. Wszystkie te czynniki, trudne warunki geologiczne, cienkie pokłady, rozbudowana administracja, brak własnej przeróbki oraz zmieniające się realia gospodarcze lat 80. i 90. sprawiły, że kopalnia od początku balansowała na granicy opłacalności. Żorska kopalnia stała się jednym z pierwszych zakładów Rybnickiego Okręgu Węglowego postawionym w stan likwidacji. Załodze zapewniono alokację. Łącznie kopalnia działała zaledwie przez 17 lat.
To był dość krótki film, bo niestety, tak jak wspomniałam, niewiele tutaj zostało, ale takie smaczki to również jest coś, co kształtowało naszą historię, więc absolutnie warto było tutaj zajrzeć. No, moi drodzy, jeżeli ten film Wam się podobał, to nie zapomnijcie proszę o łapce w górę, o subskrypcji i o komentarzu. Będę też bardzo wdzięczna wszystkim tym, którzy zdecydują się być moimi patronami. Tymczasem lecimy dalej coś zjeść, bo jest bardzo, bardzo zimno. Dziękujemy za wszystko i do zobaczenia.